Hi, this is Prithviraj Patil and welcome to Goa Travel Series Episode 3 Exploring Kola Beach and Blue Lagoon. So guys, do subscribe to our channel Time Bond Traveler and press the bell icon for new video notifications. Hello guys, welcome to my channel Time Bond Traveler. So right now we are going to Kola Beach. So right now we are back here from Kabudirama Fort. The boys are here back again. They have joined me. So this is the road which you are seeing at my back is off road to Kola Beach. So let's go. Adi, you want to say something? You want to say something? Are you excited to visit this beach? Yes, I'm excited. Let's go. Okay, bye. On our second day in Goa, we decided to pay a short visit to Kola Beach and Blue Lagoon. It was on my friend's bucket list since the last time we visited Palolem Beach. This was the perfect sunny day to explore the hidden treasure of South Goa. So we were heading towards the ultimate destination, the Kola Beach. Taking the muddy road to Kola Beach proved to be a challenging task. Finally, we are here at the parking place of Kola Beach, and the beach is at this side. झोपताना उठताना पण फुटबॉल खेळतोय आपण. बरोबर आहे. सो यू कॅन सी द ब्लू. बघ ते कसलं भारी आहे शुभ्र. अरे गटरीचं पाणी आहे ते. नाही रंकाळ्याचं आहे रंकाळ्याचं. अरे लेस बांध रे. लेस बांध पडशील कुठे तरी. कॅमेरा घेऊन पडशील. लेस बांध साहेब. मी आता फास्ट टाइम बॉन्ड ट्रॅव्हलर लेस बांधा. करण यू आर लुकिंग मॉडेल टुडे.
खरं यू आर लुकिंग मॉडेल. फोन चालू आहे. Which phone? So finally we are here at Kola Beach. You can see the view is breathtaking from here. Breathtaking. It's not brat. Hi. There are beautiful beaches on the sandy shores of Goa, and then there is Kola. This exotic and unexplored destination is the best spot to sink one's body into crystal clear freshwater lagoons that execute and lined by pure white sandy shores. While Goa is India's paradise on earth, Blue Lagoon water is Goa's crown jewel, visible only to trained of the explorer in search of hidden shores of Goa. फिल्टरचं पाणी आहे. आरो वॉटर आहे, पिल्यावर चालते. तुझं काय म्हणणं आहे रे? पाणी जरा खरं वाटत. मला वाटतं काय की वाटेल ते परवडते इथे. पाणी जे आहे हा. ते थेट महानगरपालिकेत काढले. महानगर कोल्हापूर. त्या नळानं आली. थेट पाईपलाईन नळ चालू राहिलं त्यामुळे पाणी साठले. जास्त वेळ राहणार नाही. आंघोळ करून घ्या म्हणतात सगळे. So we spent around 2 hours swimming in the crystal clear fresh water of Blue Lagoon, which gave us Kerala tourism vibes. तुला 2 वाक्यात कोला बीच बद्दल सांगायचं झालं तर काय सांगशील? अमृत आहे हे अमृत. कसलं अमृत? का अमृतांजन? अमृतासारखं पाणी आहे इथे. हा. आंबरस आंबरस याला की नाही पहिला ओल्या काठीने मारायला पाहिजे. खावकायचं नाही शुभ माझी. दॅट वॉज आंबरस बॉय. You are my good boy. So I would recommend you to visit Don't recommend anyone. Kola My Beach choice. whenever you are in Goa. This is the best place in Goa right now, and no one knows this beach. You don't told. So hope you like our video. You don't tell anyone. Till then, Shivam, what we should say? Jai Bhavani. Bye bye. बाय डाले.